Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. Ni Doming daytoyan, nanang. Ala kasumbata mun Hello, Dom. Wan, kanag mun aya. Adan ni nanang dito'y balay. Kaduan na ka maturog dito'y kabayatan ti kaawan mo. Wen ka di. Si kakit di. Sigod mo't anaan nadak Wen ka di. Sakbay maturog kami. Siguradwak anak kasarati tang kitigas. Nakatrang kami na tawa kan ridaw. Kan, syempre, kararag ure ababalang. O sige, uray si kamat dita, gananad ka. Nakaron sapay lang ti COVID dita Manila. One. Good night. Chup-chup. Mwah-mwa. Naidaytan, Rosa. Tultuladak man ni tatang. Ay, won. Mangmangag ko kinitatang mo ti kasta, no dayte adda ka sa unay ti cellphone kat agpakadan. Masurunak no kwangam, jak maladil tilawanan, tamadintuman ti papangramanan. Anya? Katuan, makagura no kas di atilawag, intong kwan. Amoyo lang arodan ti kinaangawnan. Ay, no angaw na ti kasjay, saan na kumangarod akagura Makiangaw kumamot nga rod kanyak saan kat ama kaungoy. Anyan? Kasjay kit din ni tatang mo, nauman kanyak. Iso akasayaatan ti kastoy nga umayak baturog dito balayaw. Tapno maknek da mamot nga agchat iti chat na rin na be, aguma da tawan ni Sturbaw. Ala ni nanang. Adaya ka chat na. Ay adda, iso ba siguradok, agpat nagdan nga agchat itatawa na kadya balay. Bayak man lagad. Makaturturog ako, maturog takit ding. Adakat malagip ko iti day chat iti cellphone. Anya dita malagip mo, taanay amang ano maturog ako. Tay namamok iti Hawaii apadamat la ang Pilipina, nanang. Nakiasawa iti sigudan ngam amo na playboy, iti nagbakasyon dito Pilipinas. Nakikasar nga uray di na unay am ayayatan. Na, apay ngay anak ikasar no di na mutlagay am kapkap na kan no di na unay ayayatan. Gaputa nagkarimat ni playboy nga agbaliw. Ti di na amo, jay lagayam tarigagay na mo tamakapan iti Hawaii ti gapuna ang nagkari-kari jay playboy. Ay, so akat, anyat na pasamak. Gaputa talaga mo't a playboy. Ay, impakat nan ati kina playboy na ideadadan iji Hawaii. Langgong mo ta talaga, adaya lalaki. Ay, talaga alanggong, nanang. Nagpapai iji Hawaii. Nalipatan nanti amin nga inaramid jay asawa na aparakan kwa na tapno makapan iji Hawaii. Kat, anyat na pasamak, anyat inaramid nan ngay. Insingir na amin a kinasaya at nga impay na. Sana imbaga nga agsinadan. Ay kat, nagsinadan nga road. Ay, jaklam mo, ano natuloy na nga nagsina, nanang. Tatinaudi adamag ko. Madi kanu mo tamakisina di playboy. Anya.
At aya maaramidan di asawa na no talaga mo't akayat nan nga isina ta na umamutay. Anyamat ka no nga tigapuna asan akayat di playboy ti makisina. Idinto ta nagsapol lang aro dun iti kasukat di asawa na. Ti ko na di babae, gapo nga takano ta sigurado asaanan a makasarak iti asawa na a makaanos. Nga uray bagan, wano tagabo lang aro dun di trato na. Aniyan? Nagananos latan? Ay, nagswertin da di ababaero no kasta? Ay talaga aswerte day di babaero nanang. Ta saan basta masinaan di asawa na. Nang runa kat payawat na kanu amin nakasapulan na. Nga ultimo tuwalya kada underwear na no agdigos. Pwe, masurunak la makangag iti datang istorya mo, Rosa. Di pa langit mabaldado nga raw. Tam na dagunggunan na apayawat na amin nakasapulan na. Akit, haguray ka. Anyamot nga iti rason di babae, taapay nga anusan na pala di playboy nga asawa na. Idinto tako namot adi na unay ay ayatan iday. Kasi ti ko na ada nga minunduang anak da. Kat di na kahit ama broken family da. Dayjay mo ti rason na. No ape asan basta makisina kat agan anos latan. Ay, daytan ti madino dadtuma. Gaputa asawa la ti asawa ko na da. Asaan na basta agsina gapu kadagit ti anak. Ay, biyang latay malipliputan ti agib-ibturan. Ay, mun nga taa. Ay, paglakit din ta saan a playboy ni Dumeng. Maturog takit din. Ay, nanang ka ni tumingan ti rabi eh. Sige, maturog ta nga ro din, nanang. Pasensya kayon chairman. Inalas 5 kung timay dito'y balayo. Jak mayura yan ni barangay hall. Aniyan. Nay, uri ka. Apay dara-dara ti badom gan. Nay, uray tarupam. Ay, ala. Jak mo anadaraan ti badok. Ay, uray ka diti rupak, chairman. Unmat. Ay, anyan tilang amduray. Ay, nan ano ka? Nag-aapa kami kanila kay ko idirabi chairman. No. Natiliwak namin nga da babae na. Naglukod ni Santos. Kat, sinugat na ka? Ay, diyaga mo. Noan niya ti panggap na nga ramidan di buong na iti semento adiding medyo botelya ti ketchup. Pangidip-dipilan na kumai jay impreto abangos asidaan na. Naiwaris amin alin naon jay nabura ka botelya. Nay, chairman, pasensya kayon tanay. Agistorya akmat taon. Malawan. Istorya ang latta tinapasamak. Ay sayang pa yung ketchup. Nanginamot na yakat. Awan nga raw ti manak-nakam na, chairman. Imbag ko mano, isutig matang. Di na bagay jay nagan na asantos. Nagpupunipunan ti ado asasanto ta demonyo may. Yay, anyan. Kud, gapota amkag nga amangan no idugsol na kanyak jay igaman na anabuongan abutilya. Ino na ako na. Katagawag ko ma. Saan ko anaagaw? Aging nga isumala tinasugatan. Ay, kasta. Kud, iso da ituya in chairman. Jak amaw asan lagaya makitchap tinaiwarsi dito'y badukan rupak tanay. Dara magayam ti daduman anay mansa. Nagamatan na ngamin ka to'y badog, hindi na ibatan ng ti butilya. Di ka lakit nagsukaten sakbay arimar kay Jabalayaw. Ay, tadi kita kaskalada bagbagtit na niti kasta alangam. Kasanumo nga main.
Intaraya ko na nila kay ko idirabi ay. Kat naglumunga kiti sirok ti balay may, chairman. Na iturog kon iti bangko itilingad ti kulungan dagiti manok may. Anya? Wan, chairman. Kat nagdiretso akong dito'y balayaw. Apaman na nakariingak. Ay, anyan tigasat mo, Duray. Sumalang, inahapo sa bali ti payod mo. Pasensya kayo ni di kasto nga itsura ka, chairman. Isumad lagayam, asursurutan na kon, nga angut-angutan day sumiitay. Sumad. Tagayam, maden, di payod ka. Malaala, santa na pagsaritaan ti payod mo. Ang ngamitaan niya ti may pa ikaw. Magisina akong kansantos, chairman. What? Ang sukat na kon? Iso magisina akong, chairman. Salbahag ni Ayat. Sinapsapan mo timay dito'y balay Menduray. Wala na. Imbag tadakan sufeng. Si kaman ti makisarita ken Duray. Tapadam a babae. Tanay, makisina ka nun, kinilakay na. Makisina ka kanlakay maon? Kahit kasanon di anak yaw. Anak milata, Uray aglodon da di jay babae na. Basta itin na amin na kasapulon jay anak may. Sige, Duray. Ni mo pala na asuping ti kasaom, tayo nakmanla dumigos betwine. Uwain, chairman. Ay, asos, anyan ta itsuram, Duray. Anyat napasamak yung lakay mon aya. Nagpinadara kayon sa amit tayo. Ay, saan mahit na na? Inistorya kon ka ni chairman tinapasamak. Ala, uray di mon istoryaan kanyak tadi ka triple. Agyaman ak nana. Mabanugak mahit nga gistorya. Imayak la dito, tada kayo kumanti mang pasingkad iti panggadeng ko. Kaya't ko nga ada maaramid at tulagan iti panagsinami. Nay, medyo nadagsan sa deta aparikot mo, Duray. Saan analakati agsina? Naglaka? Papanawak laang. Tabalay ko mo jay pagkigyanan may. Papanawak ka talaga. Kakaasiak matlat pampamayaan na. Ne. Imbagkat no, pumanawan, tadi pa'y iso nga ilutlutwak, ilablabaak, kaskada, itasdasaragiti kanan na. Sinyoritong tumula nga di na mo bagay. Kasta di bagbagakan gusting no datuma. Ala, tangay, saan samat nga ayonan ni chairman ti imbagak. Sa nabalen na nasupeng. Basta patakyasi ka di babaero nga sawak. Duray, mabit lang Ada pa'y ibagame, di ka pa'y pumanaw. Sa nabalen na nasupeng, magkaamuaklatan. Thank you. Duray! Ay, naglukon. Di nakmatingas ka saon. Ay, biktima mo ti babaero ni Duray. Nagsarsaritaan mila kan rusa ti may papan kadagiti babaero o di naturog aki di balayda. Ita, adamatan kurang nala agparbangon nga may agkamang dito'y balay a biktima ti babaero. Wen, good night. Talaga nga tang agsinad Kasta, timputeng na. Tuman mo't Santos ti kasaok. Wen kasaom to ni Santos, takasaok man ni Duray. Sige. Sagay sata iti kasao kadagijay nga agasawa. Sa narumbeng agsinad Ay, sa anak mo't kit di akomporme iti day talakay. Ta depende iti rason ni Duray. Ay, unam ti panakisina na? Depende nga rod iti rason ni Duray. Iso pagsagay saan ta akasao ida.
Kunakit ahos to ti atap ko. Nagtaros ni Duray abakit ko ijay balayo idikal man, chairman. Hapay mo't nga men. Agpaiso aya nga the chicks mo. Pagpalpalabasak mo't lati oras mo't chairman. Imbag lang nga adda kachat ko. Tayak mo't makachat ni bakat ko. Anya? Nini, kasano na ito? Makachat mo di sa bali a babae, ngam di mo makachat ni bakat mo. Una, taka na yun lang makumikom. Di nakpay maasikason. Isa pasensya. Anya? Ang mga nupod-nupay ti atap ni bakat mo, nga ik-ik-kampay ni ti kwarta di babae. Tadanda ni awan kanon ti mayawat mo king kwa na aswildam. Agpaiso aya? Chairman. Aklunak data. Tadakas ta agulbod. Plus ludpay Tapno maawagan nak no kailiw nak. Luludak iti pag anlikol na ken anlitex. Automatic di jayan, chairman. Anya? Da kayo man mati di kasasao ti asawa na, chairman. Imposible, di kay agsapol iti kadwa na. Useless ni bakat kun, chairman. Nini. Maditikas ta rason mo, Santos. Dinto pa'y makikaida kanya ko no daduma. Umanila pambarnan jay paggatgatasan na arputot ko. Ay, awan mon, Santos. Nalipata mo na nagsapsapata ka. Idagkasar kayo, Kanduray. Basta. Jay la anak mi ti amuna. Iswa saan nga agreklamon Nuna panak ng kaida iti sa balay. Anya? Kasta kalakati. Ay. Ay sos. Oray sa anak unay anataer. Taadamot kwartak, chairman. Gatda ito iti makunak. Saan ko asukatan ni bakat ko? Nagsapulak lang iti kadwana. Salbak. Ang supot-supot ak samatan. Sakag tagtagay. Ang mga kumaro day tagagatal mo. San mo't nga ta? Kakaisuna, nagtutumpong tayo ti tiyanggi ni inasak ka. Tagay kini. Wala nga raw, pare itaw, pare santaos. Man-mano da ito pa nagtutumpong tayo. Wala nga raw, pare Adonais. Nagtutumpong da kitay, awagan da iti kwapo. Pare, kumusta mat nga iti bulilising mo, pare intaw? Ay! Nagpasan, paray. Siya! Pay! Asmat ka ni Pare Santos Guwapo lang nga rodan. Napno pa'y tipitakan Ang guray ka man para ito. Paiso ayang asigod aman nala iti club dayay, ha? Huwag ka nung nga rod. Pa'y kumaparay. Nagirot to pa'y tirakob na kanya. Mayat. Agpadatang nga rod DJ number 2 ka paray. Iso nga oray, apaan nak ni bakat ka. Ay, Jack, isina tayo siya. Nene, pare. Apay dahi tabibig mo. Agkuri kong samat. Kuri kong, hala, iso. Naggatal nga ron. Delikado kan sa tapakas. Disturbo mo natin nagagatal. Nagagatal mo. Nay, imbag man ta, makita ka dito yung sangot store itong. Apay Rosa. Nakagidan ko ni bakat mo ito nagpa-check upak iti health center. Kasta una ti ugaog na, idinaala na ti resulta di laboratory test na. Anya? Tapay ka no? Positive ka no, kat pabasulan na ka. Anya? Positive? Positive iti HIV. Inakaram ka no. Ay bingarudan day tagagatal mo pare itong. Ay sos pare, makakarga pare. Hindi ka naman sana po nuti bagbagam Rosa. Sana po no. Pudnaw, isungag nagan kayon. Day tanti malalayo iti pananglipot yo, kadag iti asawa yo. Agbaliw kayon.
Maalala yo, maalala. Ay, bigatan? Ay, hala, awanan ni Nanang dito abay ko. Nanang! Nanang! Nakariing kan? Nakariing ka gaya man. Nagluto ako iti pagarmusaranta. Aya, Hindi tuya akong amamigat. Ala, bumahangong kan tagarmusartan. Sumurot ka dya kusinan. ni, apay Nanang. Ay awan, basta saan na pa'y nga gawid. Ala, bumangon ka ditang tagarmusartan. Ala, nalipatan samatan ni Nanang amapan ilutuan ni Tatang. Dumi, mabali namin. Hello? Hello? Good night, Chairman. Ni. Kasano day ta kagawad, Timot? Kawawag mo nga agugun night ka adagos? Mangluglugo ka kaday. Ni Chairman Mut. Kabkablawan kayo nga rodan iti na imbag Arabi eh. Ay, nayaw-awan ka na rabrabi kagawad, Timot. Good evening, kunamasa na good night. Ay, kasjay aya. Ulaw. Kat no night. Rabi eh. Iti iloko. Oh. O di, good night ata. Good mati kaya't asawan iti English jay na imbag. Ay napo. Ay, agukag-ukag ka mamay iti dictionary di barangay office. Kababain, kagawad. Tadi mo amuti sa asawam. Oh, anya ti bagam. Di mo man lang may pabigatan ti umawag. Ay sos, Chairman. Oh, Nagkamang dito'y balay jay kamkamatan ti listaan. anya listaan? Listaan ti utang, Chairman. Anya? Ay, inton bigatan day ta. Ay sos, Chairman. Sana mabalin. Garatan ni bakat ko to'y gagaratak no. Paamiyanak dito'y balay may dahil to'y naglamang dito'y kwarto mikan bakat ko. Anya? Umay kayo kuma, Chairman. Da kayo ti pagkawangan na. Sigurado makamatan jay listaan. No di pa ila simpok dito'y balay may. Anya? Please, outstanding Chairman, help me. Ni, salbag ti kastuin ta inidap nan. Paingli-English pa'y. Ay, siya po. Asino dya inmawag na kay? Ni kagawad Timot. Ada ko nung naglamang ijibalay da akam kamatan tilistaan. Anya? Makakamat gayam tilistaan. Kastamat ko na ni kagawad Timot. Na, Agpat patulong, iso kapilitan, nga arayate. Yala, umay kapitang. Salamat, Chairman. Agyaman naklata, kahit no amok hindi ko maayaban ni ako dito sa bahay niyo. nay, sino day tako namlan nakasagana at tumapog iti swimming pool lakay? Ni Pitang, Bicolana. Nay, Di nga, glakla ko iti pag-aayat mo putahi Bicol Express. anya? Ikaw mo't nga agpaisupitang. Winana, siyak ni Pitang Bicolana. Naimasak nga agluto. Anya ti kinunam? Naimas ka nga agluto? Ay, oo. Kung matikman nyo ako, ay sus, makalimutan ninyo ang katugangan ninyo, Chairman. Ay, saan man latila ibagbagam mo't pitang? Ay, sus, totoo naman ang sinabi ko. Kita, malawan-wan, totoo no totoo. Ngam sabalin ti ibagbagam, sabalit pagawatan ni Chairman. Ala, sumurot kan kanyak. Isurok ti pagiddaam, ejay bakante akwarto. Umaykan. Ay, salamat po. Ay, makatulog na ako ng mahimbing. Ay,
At dan sakit kurang na dayta. Mas dawa ka, Chairman. Agpapada kami mo't ngamot utang kini Bombay. Ngam isumot lang ti kamkamatan ti lista. Listaan timang kamkamat wenno jay Bombay. Isumot lang nga iso daytan. Anya? Sa bagay. Jak ammo, numanon ti inot utang na. Ta kanain matlat nga, dala ko na nga paborito dagiti suki na dita turo-turo apakanan na. Ang talat tama ti pagpuunan na nga igat-gatang iti karnit baboy. E din to ta dandani awanan ti makaiturod iti sobra akinangina iti baboy. Aya? Ang talat tama ti pagpuunan na nga igat-gatang iti karnit baboy. E din to ta dandani awanan ti makaiturod iti sobra akinangina na. Aya. Mataray latta ti negosyo na apakanan. Taado ti customer na. Daydayon da ti Bicol Express na, Chairman. Kat, kumusta mo ti target kantin mo? Awan ayat umay a customer mo? Manmanong araw. Uray no kalakaanan ti lakaw. Isumat lang nga iso ti customer ko. Adi manay na yung unan. Aya. Ingam, Chairman. Awan mat kidi unay ti problema ka. Tapasaray mailam mga akmat ni Bombay no kasi mapasungatan may. Anya? Oo, Chairman. Managsipotak ngamin kat nasiglatak nga glimang. What? Ang problema niya ako, pautang porsyento, Chairman. Pautang porsyento? Ipapautang mo lang ti porsyento ti negosyo mga 5-6? Oo. Bayad porsyento tao. Pautang ni Shaq, ijay sa bali a tao. Para kumita ba? Narigat lagat ti mix-mix akasa sa unaya po. Halo-halo. Oo, naimas ang halo-halo. Iting ako, naimas. Jak mahuhatan. No Bombay win, no Hapon win, no niya dati ka sarita ko. Mabitlaan. Nayaw-awanan ti saritaan. Anya dya irik-reklamam? Si Idot, takbo ng takbo. Hide and seek ba? Ni Idot? Makilinlin ni mga naking ka? Oo. Naling magtago ba? Hirap hulihin. Kaya balak siya patukma sa pulis. Anya? Oo, Chairman. Kaya punta ako dito yung office ng barangay, Chairman. Ikaw pala. Nakausap ni ako dyan isang kagawad. Hindi ako maintindihan. Ligaw-ligaw naman ako. Apo. Siyak tupay. Oras siyak. Kasla nakiwar-kiwar na linugaw ti saritanta, Mr. Bombay. Anya kamok, Chairman? May nakiwar na lugaw. Anya la sa noon? I'm sorry. Urayin tamanlangan ni Kagawad Portugal. Ta isunto ti kasaritam. Hindi ako maintindihan ikaw. Ay. Ikaw yata saan makaawat si ako, sinabi. Napo. Excuse me. Urayang biitan ni Kagawad Portugal. Isulakid di ti makakinawatam akatungtong. Okay? Ni Tatang. Hello, Tatang.
Nakaawag kayo man. Nawan, ayan ni Dumeng. Ay, sana din magos dita barangay hall aya. Nawan man, napanan na. Nagudong. Ay, salbag ni Ayat. Urayag lakid din tayo ti makitungtong ni di Bombay. Bombay? Wen, at reklamo na kadagijay pinapautangan na. San kami mo ta makapagkinawatan? Ala. Ni ko mga Duming ti makisarita ng mawan mo't gayam. Kwa. Ay, tilagad di magasan. Nasayaan, si Kamalat umayan, Rosa. Ha? Ay, nay, anyat ko at ditangay, tatang. Si kang nga ti kasarita to'y Bombay, bareng si ka ti makawat iti sa una. Tapno, amok man, nuwan niya ti may tulong ko kingkwana. Di yung maawatan, no niya tigagara na. San nga rod, tadi mo't agsusurot ti sa una, aglalaok. Ala, urayan dak nga rod. May kadagosin. Tamangan nung mapaduspusak pa'y. Bye. Bye-bye, tatang. Ay, kapilitan manan nga isunok ni Dumeng. Adan ni Rosa. Iso ti kausapin niyo. Ala ni tatang. Aglalaw ti sa unan. Kastamad nga ron ti. Panagsao na ti ang Mr. Porsyento. No. Ah? No. My name is not Porsyento. Di na kaya. Ni tatang mo't isumula di yung makakinaawatan. Tatultula din yun sa laang ti sasawin na. Ay, kausapin mo kit din. Tapno matapos ang ti problema. Sige. Anya nga men, ay, makaintindi ka ito Iloko. Kunti, little. Kunti laang. Little only. Yeah. Para, wait. Di na kugtara na. Sorry. Ada sakit siya. Ada. Anya? Oo. Ada sakit sa kamay sa siyak. Sipa lang. Siksipa lang ba? Anya? Ay, sus, apa? Ti sakit data sa kam. Sipa. Kugtar. Oo, yata. I do not maintindihan. Iya. Ay, sus, apo. Ay, napaw. Kasano ang malimpyo ti saritaan? No kastoy ti kasarita. Naglaka. Kasano, nanang? Dawatim lang ang tikopya. Di kam kamat na listaan kadagiti nakautang. Wano pinautangan na. Nalagip kon nga imbaga dayta. Ket, wait ka no. Takopyain na pa'y nga isurat iti sabali a papel. Pay laang. Siyempre, kopya na jay original. Ay, wen aya. Siyempre, di namot basta ipabulod tayo di listaan na Nungay mataw-taw. Di pa ikot na itaw-taw mo tan jay 5-6 na. Uray kaskasano. Adan maangay a dialogue kada Bombay ken Timot. Kalinlin ni mga na. Ay, wan, chairman. Sapay ko mata makapagdinirok dan. Uwan nga rod. Ken makapagtiniliw dan ko nam Ay, wan. Anyan. Gagangay la problema ti barangay dagita. Utang dagiti mangutang. Ngam, nagbalinsamot ten atok of the town. Ay, naudi ka, nutok of the town lati amom kagawad Timot. Ay, sus!
trending iti Facebook. Ti may papan ka dagiti mangutang. Adi agbay bayad ka dagiti utang dan. Anyan. Aya, Ne. ni. Ang mga no inpus mo ton jay nakautangak, ti panagsingir na kanyak. No at the Facebook account mo. Ngay kita mo. Ang mga no may basbas kagen dita. Mulagat mo ti post jay nakautangam. Ay sus, kababain pa yun. Anya ti inutang mo aya. Ay manukunak ko ma. Ay, sa gasot apisos lang mat, chairman. Ngam, nabulanan. Anya? Para sang gasot only. Inabot mo di makabulan na di nakabayad. Para sang gasot mat lang nga utang ko. Ipos na pa iti Facebook mat. Ti panagsingir na kanyak no bilang, chairman. Mabalin na ta nabayagan. Tiwod ka mat. Ay, kababain kan kagawad timot. 100 only, mabulanan nga utang mo. Adi wow! Ay, sos. Oray agan anon day a Bombay. Ta, nalpas na kun nga imbabain. Anya? Apay? Anya ti aramidang pitang. Dahito ya kinapintas ko. Mamati nga rudmat dagiti nang istoryaan na. Asa nga waywuyanan ti listaan na iti porsyento jay inutang ko. Kat no nakabayad ako. Ni, anya ti kayat mo asawin? Nakabayad akon kagawad. Pagikan porsyento. Nabayada ka amin eh. Wala. Tapno mapukawan dayi alistaan amang kamkamat wino ikamkamat king kadayi a Bombay. Mangipakita kay ti ebidensya na bayada mo. Ebidensya? Ay, win ah. Ay sos. Mabalin ka dimot kagawad. Ay, mabalin ah. Masapol nga ipakita ti ebidensya. Anak kabayad kan. Tapno di na kan reng-rengen day jay. Anyat ko na day japitang. Imbagak nga ipakita na ti ebidensya. Anak kabayadan kini Bombay. Ngem, kaslaawan samot ti may pakita na. Naggargarik gikit din edi inulit ko nga ibaga. Ampang sakit di dayjay. Anya? Kaslakit din makikiki. Ampang sakit di dayjay a Bombay. Nay, di kag sasaw iti kasta kagawad. Tama kadadalit ti reputasyon. Balasang paimot nga rodji bagbagam nga ampang. Paliiw ko mutla. Ay, uray pa'y. Narigat ti tutut at tutut. Nang runa no lalaki. Naalas ti kismuso. Nanang, nakita yung di post jay Bombay. Saan? Apay, anyat inpost na. Agsing-singiran, babaan ti FB. Ay na. Makapaulak di post na iti nagdadakkel a letra. Apay, anyat inpost na. Kan, asino mo tinakautang nga singsingiran na. Nipitang mo di, numero 1 iti listaan na. May kadwa ni Idot Alabirot. Na, uray ni Idot. Kano naglastog nga agis istorya, ijay sangot istorda sakka, idi nakitak. Jay laado a kinalastog na apaw, naibas ka gani listaan ni Bombay kadagiti singsingiran na apautang na. Hala, nasayaat, no makasingir matan, angam no siyak lang, tinakautang. Pinorsyentwa kaon, iti uray la subsobran ngam jay kapital na sa agsinger. Ay, nalpas na kon ngayon babaen kas pangarigan, ha? Anya? Agbayad ak payayano siya. Ay, saanin umanayan. Jay dakdakkel pay ngam jay bage, jay pautang na, anay purusinto kaon, abayad na. Nanang? Numaminsan, aglablabos mo't, dagiti agpapautang. Akasla saan da apulos na padasan mo't, timot utang. Sa bagay. Tanay, kastoy timakunak ayarusa. Awan nga tati tao, apulos adi na napadasan timutang.
Mabaling nga daman Dagitay ngay anak ti baknang. Dagitay babaknang. Asus, mama ati akton. Dagita pa'y babaknang kit di ati adot utang da. Dagitay negosyante. Wan, dagita ti adot utang da. Basta, sa anak amamati, nga da tao nga awan utang na. Amin a tao, si uutang. Dipindi mo't iti utang daytan, nanang. Ay, basta. Basta utang, amin a tao, nakautang. Hala, tangayad da kayo amin na diti barangay hall. Kunain tayo ita, barangay court. Sulbarin tayo dagiti sakit itumunggal may sa kadakayaw. Oh, excuse me. No sickness ako. Wala sakit. Ay, adapay nga awan sakit ko. Kan awan utang kon Bombay. Oh, marami pa'y pautang mi sa'yo. Katsakmat nga nakabayad akong. Oh, excuse me. Adda pa'y porsyento asan ang nabayaran ikaw. Ay, uray siya. Nakabayad ako. Daytan ti sakit yo. Ramaraman kada kayo nga imutang ken nagpautang. Awan sakit si ako, Chairman. Siya, nakabayad akong chairman. Ayan nga ro ti ebidensya manakabayad kan. Adan sakit ko. Isot ebidensya ka nakabayad ako. Ay, nasyak. Awan sakit ko ngum nakabayad akong. Aguray kayo. Denggan tayo man ti ebidensya nga ibagbaga ni Pitang. Nakabayad akong chairman. Saan ako napautangan pa ni Bombay? Ngam, inikanak matan iti sakit. Isot ebidensya nga ibagbaga ka nakabayad akon. So, di mo ikamat kanyak tilistaan. Si kamanyak. Anya, manyak ko nam kini Bombay. Manyak na Oh, no. Dinak matibuking. Wala ako Pero, AIDS. pam! Wala ako AIDS. Wala. AIDS ka no. Ay, delikado. Anya, ada AIDS ni Pitang. Ay, Yusapo. Ay, nagtagtagain pakmut gayam. Dobing, mabali namin. Umayak man, nanang. Adda ka. No saan tamat ama panidya po ni Rarya, ita anak ko. Wan, ngam imayak ta masikurana kanya balay. Ta, mailiw kan dumeng. Ay, saan anya? Saan ka no? Alahon man lang. Sutilandak lang mo ibagaklatan asaan. Siya, ti may kawala unay, iti kaawan na. When gaputaawan ti patudo na. May sa dayta. Wen, taawan ti kanayon abaraam. Sana dayta ti kang runaan. Anya nga ron, tatang. Iso nga men, ti para timpla iti kape kaya barangay hall. Oh, makitam. May kawa ka, ta saan ka makapag senior gustay. Awan ti baon-baon na, mamangyawat iti amin na kasapulam di barangay hall. Jak payawat mat amin na, sobra aman ako na bakudin. Uray pa'y. Amo ka na dyan, ti pa ka ikawaam launa, iti kawan. Winin. Nya. Pasugnod man na kunak. Kano asumang pa di asawa Maya Rosa? Kunana atalo nga aldaw na iji Manila. Ngam, mawag itay parbangon. Katimbaga na nga amangan no saan na pa'y amalpas ti ginagara ng aramidan ijay. Amangan no jay talungal daw. Ngayon baga na kat agbalin alima aging makalawas. Saan mo nga tatang? Sobra mo ti makalawas Anya tamo tayo ngayon kasta. Si kamot lakay. Saan mo't aloko ni Dumeng? Kasla sa bali man ti paawat mon kay ni Rosa. Saan ba't ka? Nakman langit. Nay, mapana ka unta nay.
Awan mo tala ni Domeng. May isa ka nagatin na balitukan, di pa nagpuspusan eh. Oh, nangag mo, Rosa. Kas jay laang ni tatang mo kani Domeng abaon-baonan na nukwa. Ngam pasig na laday jay. Lailo na, kunakman. Wenmet nanang, maawatak ni tatang. Nag-aasat kat din ni tatang mo tanasingpot ni Domeng. Sana kas kadag iti daddo maamanugang di talabanan da ti katugangan da. At daman na ayuda, Chairman. Wen, inyawag ni Mayor. Kitagyaman tayo, tadalata magdagiti na ayat at tumulong kadagiti awanan pagbiag no kasto panawon ti rigat. Ngamnay, san tayo nga mo, no, kaano nga deliver da? Urayan tayo lata, Chairman. At ulata mo, tagiti adaan na balitukan na panagpuspuso ang makuna. Ngamnay, limitado man na. So asa na may kan amin, nakabaranggayan. Pira pag-apaan nan tumanin na. Awan latam mo kaun. Pag-aayat dansa, ti aga-apa. Nga mala, bareng no makaawat tumot lamin at tao, kat awan ti aga-apa. Naglukon. Nagpakadan tumot nga ni kagawad lalpuot. Ay, suya, abakla, suya, apan. Gawid akla kumamapan rumidap bit ngam. Kasanon ti barangay hall. Naimbag ko mano, kaaldawan ti Sabado, no Domingo, tawaray mangrike pa kaun. Ay, Jesus, may sapay. Ang mga no i-deliver dan dyan na yawag. Apang ayuda. May sursuro taksamat tan kandumi nga man naturo. Ay, dito yung tantugaw. Agliadak latan ng sana ka maturog. Sana ka maturog. Sana ka maturog. Agkidamak lang. Kababaen no adda umay na balitukan ti puso ng agiyag iti ayuda ket makita dak anak kang anak atorog. Covid lata. Ayuda lata. Ang mahay kasano aya. Apapanawon day ta COVID. Ay, basta. Sana ka maturog. Ay, saus, pasensyan kagawad ti maut. Chairman, kunak no siya kung ti kasapaan, adado mo, gaya mo tinasapsapang siya. Aya. Mas dawak man. Anyat imayan nyo ang nakasapsapa, taatiw pa dagiti makikarira abaka kas kadanwang. Kas lakarera, wano lumbada ito yung chairman. Nalakaya, timawanan iti food pack. Anya, food pack ko na. Ay sus, tiyo lebaken. At akanumat sumangpit nga ayuda ita. Ayuda? Winmit, tinyawag na po mayor kinikagawad padtok. Anya, ni kagawad padtok tinangibaon kada kayo nga umay agpila diti siya ti barangay hall? Win, chairman. Sa nga truck ka no ti sumangpit nga ayuda ita nga aldaw. Pila iti ayuda da iti pila men kagawad. Isti chairman kunak kuma. Nukasta nga ron. Saan adito'y barangay hall di pagpilaan nyo? Mapan kayo agpila igisango ti balay ni kagawad padtok.
At da siguro ijay ti ayuda nga ibagbagana. Un nga taa, chairman. I-leader konti, papantayo pa nagpila ijay. Surutan da kaon, intayon kakada. Hintay nga rin na. Napaw! Nakauna ka kinin. Sika! Ay, sa orka. Si kama nang babae, nagpaudi ka. Tayon. Na. Mayat. Maganap da dya kagawad padto. Da dya laing na ang ibando, ti di mo sigurado, ti pagalistuan na. Da dya napandamin, iti balaynan. Gonggunam. Ni, anyat ka dahil dito sa matibalay ko. Ayan tayo sa ngatrak nga yoda. Umayamin alain yung tipudpak ni. Anya? Wan, kagawad! Imbagam nga adda ayuda itangal daw. Wag ka ro. Tanga di na balay mo. Anya? Ay, awan ayuda ija barangay hall, kagawad. Iswa sigurado nga addan di tabalay mo. Oh, salbag kayo. Ha? Imbagak aya nga adda dito ibalay ko. Kaayan nga rod nga ija imbagbagam asa nga truck nga ayuda. Ay, diya ka mo. Ay, irwar mo kiday. Irwar mo. Para ni kagawad. Anya? Ay, po. Dagita nga agbibisin. Irikap ko tiri daw, itrangkak. Salbag dagitan. Awagak ni chairman. Salbag kayo. Umanaw kayo ditan. Ay, dakala pa kaibabay ng ti barangay tayo dahi jay apa nagkukuyog dagiti ka barangayan. Ngagpadpadan ti ayuda nga uray awan met gayam. Kababay ngagpay suday jay pagteng. Puno nga daimbaga ni Mayor. Ngem awan mo timbagbagak no kaano ti isasangpet jay imbaga ni Mayor. Kat, asino nga rin nakadamagan dagay jay atat tao ti may papaniti ayuda. Ay kat, hindi kagawad padtok Ay, di iso ati mapandareng-rangain. Rineng-reng da nga rodan. Magangganap ti bulilikong. Ay, dahi jay mo't gayam nagipadamag iti palsaw. Ay, rang-rang kayan dala kumantag nakam. Ay sos, sana madino rang-rang kain da ni kagawad padtok. Bakit? Adapay kat pagnakmanan. Adi, linugubad dala ko mga roda. San pa'y pagtuturin tayo da. Urayin tayo pa di ayuda. Uwan niya gagayam kin kakaro ba? Mamati kayo ngawan ayuda di balay ni kagawad padtok. Ay sus! Ang mga nupod numot nga awan. Apay nga ro, di na tayo pinastrik. Ta, impakita na kumati kaawan ti ayuda ijay balay na. Ay, siyempre, agan-an nadlaeng Amken na, aluguban tayaw. Isuan ang rekap adagaw. Ay, subyan tayo kitain. Second tayo Ay, anya? Win, sakti leader yo. Ay, sige Pagbalinin tayo na pudpak ni kagawad padtok. Awan na! Go! Hindi matro sa day tayo mawawag. Paingat Hello, anak ka. Good day, Chairman. Good day, mate. Anya ti maipaay ko, iti kakaisuna abo nga ti labing may kananang mau. Ala ni tatang, unay nga intro daytan. This is your loving dad online. Alawanan, tatang. Oh, what is the issue today? Ay kastoy, Chairman. Watch out.
Agturungan ni Jibaloy da kagawad padtok ti Bonggoy dagiti agsapsapol iti ayuda wenno food pack. Anya? Delikado ni kagawad padtok, Chairman Tatang. Arayatan tayo takaasimait. Sige, good luck kada kayon. Bye-bye! Bye! Bye-bye! Chup-chup mama! Ay sus, kasimot ni padtok no kaskasan no? Ay, awagak na kagawad Antonio kung dagiti tanod. Tadakadwak nga umarayat. Ay, narigatayin. It's a good food pack. Wow! It's a wow! Sikat kaya! No, mga awan! Naisaw! Kunak lang aruling! Isang na nyo na ito! Stop! Stop! Agsatan ngayon! Salbag! Awanan, Chairman. Sana tayo ti COVID nga matayak sa matanggap iti ayuda. Di takats kada pudpak. Ay, anyang amin ayati nararamid mo kagawad padtok. Ay, as usual, oposisyon ak ngamin. Akulunak daytan. Mala, nasayat unay taamom dayta sa unga oposisyon. Sigo doon. Naabgas ang di nagkabibaw. Asabul ko. Naburan sa pahigat di. Malatang tinyog ng agong ko na. Pwera COVID. Ipandak ko man ijay hospital, Chairman. Ada kwartam? Awan. Nakalupan samat iti balitok ti pusom, Chairman. Anya? Muklaunay dita. Outstanding ka. Kat di ka madanagan. Kalingyanak ton no dapay eleksyon. Please, Chairman. Uri para timpla akton iti kapim wino gatas. Wino creamer ever after. Bayat iti sumaro na terminum. Napudno nga dati bagbagaday ti wino. Kasta lang gaputa. Nagkabibawin. Apay ngay. Akir-kiripan nakmutlatan, Chairman. Napudno ka nga ta kadagita nga ibagbagam kagawad padtok. Uwan. Promise. Ex my heart. Bugbog sarado ka lang arudan padtok. Lukon nakpailan. Ini saan, Chairman? Ex my heart. Anya nga ex my heart asasawon? Anya nga rod ti ibagak. San nga ta across my heart kumati ibagam? Samon to pagkurusen di tamudom di tabatog ti barukong mo? San ket asinan ex day ti sinsinyas mong ibat-batog mo di tababat ti buksit mo? Aywan. Sorry. Kasanumat ngamin. Agot-ut mo tanday to'y talagang inip-ipit ko. Mga no eramramanda adisnugan. Ay. Awan mon kagawad padtok. Ala, ikagumaam nga rodan dito makder, taas sibayan ka nga ilugan iti tricycle. Thank you, Chairman. Kunak nabalitok. Ay. Sa nabalitok tinaybalkot ita dito pusok. Gambang ita. Ala, intan. Agsapul ta iti bimalitok ti puso da. Ditan gagayem tinagibusan di sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin, insurat ni Leti Astudillo Aquino,
Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Dapay la balitok Manipod anasabat mi. iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Nabalitukan di pa Bombo Radio nagpuspusan Philippines. iti nagpa-ospital ko. Anyat inirasas na nga ka kagawad. Secret. Ay, awan na. Inyaw awan na ka na din na oras ni kagawad padtok, Chairman. Anya? Sinong hemin aya dyan nasabat tayo ang nagboluntaryo anang bayad iti bil na di hospital. Jak kabisado unay, tiro pa day jay. Ngam tinabatad, amo ni kagawad padtok di kaya tao. Anya? Ang mulang-mulagat ka man, Chairman. Ne, sa anak mo't ngagkid-kidem. Ti kayat ko asawan, agsipot kayo, Chairman. Anya? Mo yung ni padtok, Chairman. Til nati sa una. Ne, anya? Kasano day ta? No addaag ko na arupa nati sa una, makunak asabali ni padtok. Til nati sa una. Paglikudan na kunak manangan, Chairman. Nanay, madiday ta. Madi talaga, Chairman. Yaw awan na kayo asimumulagat. Ititingat aldaw no di kagridam. Chairman, thank you. Nay, si kamat pitang. Chairman, thank you. Oray la dua ti food pack kaw. Anya? Addan aya di imbaga idi ni Mayor a food pack. Ay, saus, kano binaon nyo kanumo ni kagawad padtawk, anapan dimawat iti ayuda kan ni Mayor. Di tayo mo lang aminin maoray di Karina. Anya? Ay, saus, kunaklano ang mo yun Nagadaw, tinagsangpot a food pack ijay balay da kagawad padtawk, Chairman. Adamot ijay ni Mayor, tasimurot kadagiti nagitulod. Na? Katimaday. Pagbagana mo, tan ka ni Mayor, jay kinunam kanu iday gambang kanu ti pusom. Kat nila ang Mayor, tinabalito kan ti puso na. Ay, salbag na jayan. Kat no iso ti gambang. Bakalak no makita ti sinalbagin jayan. Sana, Chairman. Iyo ay palubos nga aglipyas, ta royal blood yaw. Naiturog ko lata. Ni kagawad padtok. Oposisyon lata uray pa ititagtagainip ka. Dobing, mabali namin. Lakay, ada seminar nga atindaran mi ken Rosa inton Lunes. Aya. Kanayon mo ti seminar yaw. Wen, ket gundaw ayan mi ata sayang. Libre day jay, akas iti natindaran mi idi a seminar workshop iti panagpatubo iti uong. Ay husto ka. Gundawayan nyo no kasta a libre. Wud, Nanginan sa mo iti bayadan kadagiti kakasta a seminar. Pang business dagita. talaga mait. Napintas ko maday dya a business no adda umdas apuunan lakay. Bay amlatan. Adagiti adda pagpuunan dati ag business dita bakit. Umdasen day ta panagpatpatuboy o Rosa iti uong. Uwan mat kit di Tawan mat gapo na nga agagawatan. Tadi, bagbagita matlat pampanunutan tan kay. Ayun mat, mas dawa ka. Kas matla ka da Rosa ken duming Tawan mat anak da ayagawaan da.
Saan ako na mapani di barangay hall. Addan ijay ti officer of the day. Dito ita pa lang balay darusa tanay. Awan mo't ni Duming akad kadwana. Wen di ore agbayag tapay dito oy. Agbabanding tayo mamut at ala. Ay. Agmerienda kayo pa'y na. Una yun. Tatang. Ay na, sana ulay. Ay day taman. Ay, nagdungulakit di kakaisuna nga anak tanaya. Bakit? Wen taimala kanyak anadungo. Abay siya, sana ka na dungaw. Ay, jak amugang ka. Takanayon mo't amalipatan nak. Saan kit din? Nagado dito ti mauawaga may ti mahal. Hani kas kada darling. Ay, susya po. Nakasanaw, malipatam sa nudan tumaas si bibiyagak pa nga asawam. Mapo. Ala ni Nanang. Wan matrusa. Feeling balo ni tatang mo na tuma. Awan man lang sumapak ti kinadungok kan kwa na. Ay, apo niya lakad ni Nanang Monrosa. Nagsaumanin. Halag mirinda tayo kitin. Dito ti paraking ka. Mahal. Ay, mahal tarupam. Tinakman awawagan iti kasatan nalpas mo nga niyaw. Awag iti sabal. Kita ni Nanang Monrosa. Tila ipagpaga naman na nakon. Ni Nanang nga talaga. Siksika lang mo't kati the one and only. Alawanan. Tapdawan ti rire. Kasdawan imbaga ka. Ala, agmerienda tayo kit din. Atoy, ramanan nyo dahito inaramid ko a mushroom burger. Imbagman. Dahito pinatubo yung uong na doon. Tatang. Daytan ti reward mi kin ni Nanang a makisim seminar maipapan ka dagiti uong. Imbagman. Maya tinasumok yung agina. Nay, di ka matagsaon bakit mahal? Nabayag matbasit na tatang kan Nanang. Nasaya at mat, ta nakapagsasango kami anangal daw. Nadlaw ko anapasugyan ni Nanang. Tidakas na, nagrikyar tayo di balaytan. Mayat ti rumidat no kastoy akalkalpas ti pangal daw. Ni Duming ti kanayon amaturog iti kastoy nga oras. Siyak man matita ti rumidap dito sa fa. Malagip ko man. Kumusta mo tindagi jay di makaururay akadwayo agimatang ti pagpatubuan iti uong bakay? Nakapatubo namat lang ay. Saanin? Anya saanin? Kasano? Saan daan nakauray? Adda ditaan ang tadtad iti surun na sa naibulang. At damot nagisubli sa napailain na pa di naglakaw. Sa bali pa'y dagitay nagay padawat. Mga nuwad dapat nagibasura. Ay, unsa. Anya. Ay na. Kasurjan pa'y laang. Di may saan ang ipadawat. Di fruiting bags na. Sidalat ta iti uong ita. Na. Kasano na ita? Sinubli na madla yung padawat na. Saan? Anya nga road. Tunggal ada agtubo ijay. Tanagtubuan mo lang ti uong di impadawat na. Agudgud wada ijay agpatpatubo. Anya? Nagswerte ka ron. Takasano, nagagatmat ang mga sikaso dyan ang ipadawatan na. Iso nagagatmat ang agtubo ti uong kadag ijay fruiting bags. Kat siyempre, ibingayan na mutlata, yan ang ipadawat, hindi pagpatubuan iti sana all. Ay, makapasurun mo't nga ron aday di akadwayo. Uy, ada pa'y may saasan amamati ka dagiti ansisit, wano kay baan ako nada. Iso nga, idi awan mauray ng agtubo ka dagiti fruiting bags na,
Pinagsasawanan dagiti di bakit kita nga sisit ka na kaibaan. Kat, anyat na pasamak. Iti di mo agapaw. Kalaat ka no anagado tinagtubo nga uong. Ngam, nangisit ka no matkan adda sing-sing da. Sing-singa na. Aya! Wow! Ay binalas nga ron dagiti di makitkita Ta makasabidong dagiti nagtubo nga uong nan. Wan, kasta ti kunada. Salbag ni ayat. Awan matla, pakairan ranudan, iji ginatang dapakat ko, apagtubuan ka no iti uong, Chairman. Niya pa ngay. Awan pa'y nagtubaw? Awan, iso nga imbilad kun Aniya? Kitno kagura day jay tinapudot. Kimbri ito na. Gunggurada, Chairman. Awan, akin niyaw. Pagpasugnudan na katigrasya, itikas diyang inaramid mo. Makapasaron nga rod, Chairman. Kundi seminar damay. Ado, atak-tak da. Awan matlat magangganam da. Adanto, urayem. Kaanon to ba? Ay, urayem, isublem, ije nang ipwistuam. Wino nang ipwistuan ni bagad mo. Samon to warsya-warsyan iti agsapaken malem. Ado at trabaho, manaktak lang. Anya? Wan, Chairman, iso abinay akaw. Awan, ano kasta di kay makaananos? Pinaritak matan ni bakat ko amang banbantay. Tanay, awan matlat mauray da taon, iso asaanan. Awan, no kasta di kay makaananos? Mapukawan kayo itilamot. Adumanan tinagtubo nga uong nanang. Ay, nakayayat da. Nga rod ay nagdadakkel na Rosa. Nakapurpuraw aminin ang makita ka dagiti lino kaisam apagpatubuan. At dalakit di mang bambantay ka dagitoy. Iso nga adulat ka tiagtubtubo nga uong. Mamati ka mo't dita. Wan nanang. Saan aya ganti nga uong ti paglinlinungan dagiti ansis Aniyan, istorya laeng dagita Rosa. Talagamot nga dagtubo nga uong ka dagita. Awan dagita ibagbagam asan na makita. Ay jak mabati ti dayta. Nanang, saan man natilapat patyem Rosa? Dagita puraw apasit na dayta fruiting bags. Adda kano dita dagiti bukol ti uong nga isuda ti agtubo. Ispon kunada ije na ikabil dita nga iso ti agtubo nga uong. One might. Dagita nga ispon na bakon ko na kaslamot la bukol nga agtubo dagita. Awan dayta anan sisit. Wen nanang. Ngam mamati nga adda saan amakita amang bambantay kadagitoy. Aniya? Nakaturugan ni Sofeng. Nabatad anangig ko, tinagasarsaritaan da ken Rosa. Ti addada ti ayan dagiti pagpatubuan da iti uong. Sana mamati ni Sofeng, iti kinuna ni Rosa. Ngadda sana makikita amang bambantay kadagiti pag-uungan da. Mapanak man iti ayan ti kinubong da. Anang ibitinan da kadagiti pagpatubuan iti uong. Silawak babaen to'y lintay. Maya tinangipwistuan da iti pag-uungan da. Ta iti mismo asirok na rukbo sa mangga. Psst. Ni ang yun kaslan namang sit-sit-sit kanyak. Lakay kusting! Lakay kusting!
Lukon. Birbir nga sanak madlatan dito mga awag kanya akas laubing. Sino ka, Abastos? Nirati. Naglamis akas lang na itak kami tibukot ko. Ha? Nagpaubakan niya ka, Bakas? Salamat ka, Bakas! Di mo sa gidon dito lapay ako naglamis. Salamat ka, Bastos! Ipapawim timbagam! Ay, kwa, umakal ka rin tabukot ko, umakal ka. Wag ko ng nakakapatlat at ilo ko. Nagbasit ka, Aparswa. Anya ka. Yay! Kaiban! Anya day jay. Kaslada nangag kong ariwawa ang isot na kariingak. Wano, nagtagtagay na pa nga ta. Nay, awan ni gusting dito yaba ikaw. Ito mga tirabain. Di na pa inidap ti silaw. Saan nga tangay may nagida dito yung kwartaw? Nasan? Na, isod ay tan. Di, apay lakay, nagapamarabi eh. Nakariing kagaya man. Nagapamaya? Nene, uray na simkarasan na kita mabilbilang abuok di tangatwan di tiltil mau. Talda ka mamut. Nagapuak di tarwar. Ay, kwa. Adala ang inaramid ko dita arubayan. Sa kaslada kabutin mo. Awan naman na niya ko matikabutin ko ngay. Apaw. Ala, maturog tahan. O katsika. Nakaturog kay tayain. Nakaturog akong agam na lukagak nga road. Mas daawak tawan ka itay dito yung kwarto ta. Ay, kwa. Mala. Maturog ta nga raw din. Ituloy kunti maturaw. Maturog ka matan. Gadi. Saan kung ipagbagati maipapanidya kaibaan ang nagpaubaka niya. Ay, amok. Asaan amamati ni Sofie. Ang pangano ibagana pa'y kitding kagbala akon. Nay, Rosa, nagsapa ka man ngayon malataw. Wananang, ang mga nadan nagtubo nga uong. Umayak mangala iti si dami kini Dumeng. Ay, kita amlatay jayon. Wananang. Ngam nay, kalaalala ni tatang mo, idi malam dagitay nagtubaw. Ang mga no awan pa'y maalam ita. Barang lang na daimbati na, nanang. Ngala kita amlatan. Nyamatan ayati kat nagadumot nga greg abol-bulong day tamang ka. Ala! Nagado nga uong! Ay, umayo kitain, nanang! Ay, imposible! Umayo kitain! Kitaak man. Kitain nyo. Wan, humay ko kitaan. Darasan nyo, nanang, nagado nga uong! Wan, umaya kong! Ay na, nakaayayat. Nagadon. Ay, sa nga kilo nga tadaytan. Ikilo tayo dita pag kiluan anak kasagana dita. Wan. Ala, ikarga mo. Wala nang. Sa nga kilo, nanang. Hey! Nagadon. Ayati pag-ariwaan yung agina.
Ay, nalakay, umay ka! Ako kita, Ay, nagkatunday tangaong. Nangalaan niyo. Sa dino pay, di ta pag-uungan tayo tatang. Na, kitnuing kisap ko nga inala, ultimo na kita'y di pa'y di madakkel ni malam. Ay, Ay, basta, inalag amin di ta dagitoy tatang. Milagraw. Nagbitdan at di madakkel no bilang ta nagtubo dala idi malam aging kat nagpatnag. Basta nagkado tatang. Ay na. Sobran da ito para kada kami kini Domeng. Iso gudwain tayo Malawon. Agsida kami manan gininanang mo iti uong. Uray tasan mo ta makauma wino makasuya. Alawon, in ka nga rodag ketel iti bulong ti parya mulak di talikudan, lakay. Ilak ama mo't darusan Ay siya kunti mapananang. Taka sa ukman mo't ti pinuon ti parya. Tapno agbulong latta iti ado. Ila sasawa mo't, Rosa. Makaawat mo't dagiti mula nanang. Kasmut la ka dagiti uong Bakit? Mamati ka kadimot kan Rosa. Makitkitam lang arudon da kita uong ibidin siya kat nagado. Sus! Talaga kit di nga agtubo na kita nga uong kadagiti na ibitin na fruiting bags. Iso asana nakaskas daw. Agkapi kayo, tatang. Agyaman anak ko. Napudot. Mayat ti pudot na. Dandanak pa'y nasinit. Ni tatang talaga. Ay, imbag man ta nakadagas kayo. Ay, taday pa ka. Mamati ka nga ta. Itian niya, tatang. Apod no. Nga damang bambantay kadagiti pagpatpatubuan nyo iti uong. Ha? Mamati ka. Nga damang bambantay kadagijay asa na makikita, anak. Mamati jak mat mapanagnakan ka dagiti pangibagak iti kasta saan nga rod makita? Nakita ko di mang bambantay kadagijay pagpatpatubuan nyo gananang mau iti uong. Agpaiso, tatang? Katpun, nakita kidirabi Talaga? Saan man lang agpakita kanya kat mamati Gapo nga taa, tayong bagbagam asan makita. Iso asan mo din agpakitakin ka. Kasta nga ta? Anya ti amutan no kasakit di. No nakita yon, anyat lang na. Basit aparswa. Tao basit kunak manlangan. Nagpaubapay kanya kay dirabi. Ay, sugarak pa'y mabutungag tatang. San amangan nagpaubangar kanya-kanyan. Anya? Wen, tapno mapanagnagam, mapantay jayin ton sumipngat. Ayabam to ni nanang mo tapno mamatin. Adatan dito'y ruwar ti kubong apagpatubuan iti uong, Rosa. Ay, sumrag tayo dita, nanang. Kitain tayo no adnan dita tayo agbambantay ako na ni tatang. Ngi. Pabutang kayo? Ay, ninjak mo't amaw nga subkarak beteng. Ay, sumrag tayo dita kubong, nanang. Sige. Apo, andyan na ya. Silawan tayo dagiti pagpatubuan. Dayta, na sila. Rosa! Nanang! Anya dagitan, Rosa! Ala! Uong dagitan! Nagado tinagtubo nga uong! Uwin ka, Rod! Uong! Nukasta! Mamatin tayo takatuang abakat! Mabambantayan dagito'y uong yun! Nagbasita na tao na ita, Rosa! Sa anak ka tao! At paubaakin ka! Namamati ka! Saan? Di kagpabukin ni nanang ko! Saan? Takit nga uong? Ay, ang mga nupod nung adon tinagtubaw. Ay, inakitaan!
mabali namin. Dayta nakarubata kon. Dagasag ni nanang. Ni Duming, nasapa pimanaw. Tada kanunaskan nga si Kasun na iti kabisera. Ni Tatang. Hello, Tatang. Anya tararamidon ni Dumeng. Awan, Tatang. Nasapa nagbiyahe. Anya? Nay, saan ko nga mo At tagayang paparan na ita? Kunana mo't nga da kanunaskan nga aramidan na iti kabisera. Aya? Kunana asyaklatan ti mangyawag kada kayo. Ngam, nakon una kayo matan. Kasta aya. Awan pa'y ngamin da sekretary kan kagawad padtok nga agduty ko maita. Kitne, adawag kanyak ni Mayor. Agudong kuma. Ay, anyakit ngaminan dagitan aya. Iso nga umay kumapay la dito ita. Diop naman ng awan mo't gayam. Kasano nga rodon nga Tatang? Isirayo latan ata opisina no napatagtigagarain nyo iji Ay, adda nga rod. Ay, nakababayin kan Mayor apagur-urayak. Addan sa itid na nga ayuda para ti MCQ tayo manan dito Santa Disgracia. Isirayo latan. Uray ka damo da ni kagawad padtok ti akin duty ita. Sige. Kita no niya taramidag. Wen Tatang. Ala, kastapay nga rod. Bye, chup-chup mama. Bye, Tanang. Chup-chup. Mwah-mwah. Ay, daytoy mati imas na ita no awan ni Duming. Sa awan mapanag duty kagawad. Sakit adda papanan ni Tatang. Nalpas. Imawag nga rod ni Tatang, nanang, ngam nasapa mo't nagpakabisera ni Dumeng. Dagitimot kit din kagawad nga akin duty Kastamot tan iti barangay sekretary. Mas daawak Di da pa'y lasukatan, no di da maakam ti takam da iti barangay. Isumot ti kunak. At dapay kit din nakarikriklamo kagawad nga mawan mo't nga rod maramidan na. Saan kung amo kadagita? Naa sila nga ni Tatang mo kahit nang runa ita a pandemya. Siyempre, maawanan da iti trabaho no kwan. Di da maungarod maaramid ti pagrebangan da. Da italang ti question. Napanuynuyan nga minkin ni Tatang. Tano nagpagpakaasi jay taon, ay nalaka amalunag tirik na. Ayawan sa latta ti mauray ko ngagduty. Ay, ako rayak pa Sa nabalit na nawaga kong ti sekretary to the mayor. Amalpas pangaldaw, hindi papan ko. Dahiring ko. Pambarkulatan Pagkabas-basulan pa ikit din dagito'y kakado. Naglasto ga kapilitan da tao ga puka sa kwada. Pambar tinalpas sa pambar salod. Apay ngay? Kasla makatuglepak mo din. Ay, salbag. Ay. Siksikamat kagawad miraw. Wan, Chairman. Kapan-panaw ni kagawad padto. Nagsakit ka no ti tiyan ti buridak da. Kat amang ano ipanday je doktor. Kasta ka day? Iso nga imbes nga iso kumait agsinukat kami pa ilang ti duty. Ay sos. Saan nga tangalibay na lang maninday da? Anya? Ay sus, nalpas manin akagawad.
Anya ti kaya ti asawan, chairman? Amang ano pambar naman laday jayon kagawad. Tapnusan nga duty ita. Ha? Ay, sus. Ipambar na ti kaadat sakit ti anak na? Nga uray awan mat? Nasayat lang. Ano sa napudno da ita? Basol nan ano, agparbulaan. Kasla diyo pala kabisado ti style na kandagiti kakadwa tayong opisyal akonak. Ay, anya kat dagito yung nakakadwaya. Kanya-kanyang palusot nga rod, wino pambar, tapno di dalang makaduty. Sa bagay kat amu tayo daytan nga strokes da. Kasi dinakon kagawadan niya. Nasayat lang no pudno daytang impambar na. Ay, una yun. Adu, nakalukwan tinaramid ni kagawad padto. No anya laditan, di mapampanunot na kalukwan kan pangdadal na kanyak Di ko na nga ta. Ay, won, chairman. Kasta ti amok amay sa rason. Nga mo, raya niya tararamidin na. Di na basta may babawin na madadal tinayong tao. Husto kayo, chairman. Adon ti pamanaknak iti dayta. Uray, tanwag las-las tawag. San ada tayo ti makarma? Sino man ti absent, Madam Secretary? As usual, chairman, ni kagawad padtok. Sinalbag. Apay manan. Eh, kasano, manon a regular meeting absent, chairman. Ang mga numasakit manan at chairman. Ay, awan-awag na, Madam Secretary. Awan mo, chairman. Sige. Imarkam dita, imarkam. Ariglado. Nay. Ay, sombra ka. Anya da, madam. Nay. Di si kamot gaya, Madam Padok. Kwa, chairman. Ay, ikot ka. Mabit lang ka kadwa. Tasanggun tayo man ni Mrs. Padok. Apay ayan ni kagawad. Ada ijay balay, tanasakit ka no ti tiyan na, chairman. Ay, katanya nga rod ngay. Siyak kumapay ti mang sandi kan kwa na. Anya, iproxyam nila kay mo. Kumaa, tapno saan ama absent. Ay, madi chairman. Tawan matlin tagakasta. Uwan mat. Kat na nangag mo, Mrs. Nagawid ka, anta sa namabaling iproxyam nila kay mo. Di, absent manan. Awan mabali na. Ala. Ituloy tayong timiting kakadwa. Pangaasiyo ka di, chairman. Ikanyo iti konsiderasyon nila kay. Agore ka. Mabit lang. Gulimag kayo kakadwa. Dadamagak. Mayatak, no lakit disong bata, mitipod no ti damagaking ka. Chairman? Punno ka de. Ngimpan nyo, idi na minsan ngal daw ti inaudi nga anak yo iti doktor. Ne, saan mat, chairman? Anya kumaarason ta ipanmikot, nagsarantamat. Nukasta. Impambar na ti anak yo idi saan ngay may nagyutay. Ha? Imay, di ti barangay hall. Ngem imbaga na kan kagawad mirong, nga agsinublat da pay laeng iti yutay wenno agsinukat da. Ta, ipanyo iti doktor ti anak yo. Salbag. Sino ba ti sana masuron iti kasta nga ramid ti tao? Nalukay ka nga minunay. Ure adabasol dagiti kakado makagawad wano appointed official. Pampano inuyam.
Saan nga ti dayta ngem agabuso damet nga rod. Aksyon ida Nunas kan ama suspendida di iso tapno agnakam da. Masyan ka nga rod na nagbasit lang nga rod ti honorarium da sa maksayan pa. Dayta nga rod ka naasi ka unay iso nga agabuso da. Ngem no masampelan ida agnakam da. No ibagak ti kasta, aglimpyo damot iti apagbiit. Ngem inton agangay, sublian damanin ti aramid da. May bagbagamot ni Doming kanyak dagita nanang. Iso adi na kayat ti agbarangay chairman. No di na kayat, asino nga ti sumukat to kan tatang mau, ni kagawad guruad. Ay sus madi Nya nga ti pagbanagan ti barangay tayon. Isumot ti kunak. Masayangan ati ado a sakripisyo ni tatang yaw. Imbagak matkit dikin ni Doming, nanang. Kabailan na ti agchirman. Kagrunaan ti amin. No saan akayat ni Doming nga isunto ti sumukat kan tatang yaw. Ang mga nagsaksakit tumatinakam ni tatang mo ni di asawa. Amumot ni Doming dayta nanang. Amumot na sigod asan apaborti amam ka ni Doming no mapasaktan namanan. Amu na dayta nanang. Iso nga dasken nga isagana ng tibagina para iti sumaruno a barangay chairman tinagbugsutan. Wala, lumot ni kagawad padtok, chairman. Nay, napay, kagawad mi raw. Maiturod nang ipambarte anak na. Tapno saan lang ag-duty kun makimiting. Ay, san laeng ati anak na uray bagbagin ako naman. Kasanon nga, ino pumaisaw, chairman. Ay nga ngay, parikot nan, parikot mo ba'y? Di oray bagana anak COVID ditan. Ay sos, daytan Ngem no makarma. Ganabem, kunak pa ya. Ada tayo aminan para iti dito special meeting tayo. Saan tayo pa kompleto, chairman? No pa'y addan kurom? Ay, sino ti awan? Ni kagawad padtok, chairman. Manen. Damag ko anapan ka no nagpa-check up. Ang mga no iswab test da ka no. Ay, delikado. Apa yan? Ay, sos, delikado mga no COVID na giant, chairman. Ay, sos. Nadamag ko iti asawa na. Nga da ka no kinkwana dagiti sintomas ti kubay. Sus! Ay, daksan! Nasayat mo do agpasubdes. Nagpa-check-up. Parigan no makaroon na tao. Ay, salbag! Makaroon tao. Addan sa nga ilay ni kagawad patok alakay maumaray. Ta arak mo tigatangay mo. Wen ina. Adda nga minsan nga ili naman ipod ije ili. Ay ka. Kitan nyo atanay. Kubid pa ilaan ka adalat ta distansay nga kunada. Kain sana may sa abasaw ti pagtagayan da. Ay, makaamudan Parikot dan no saan da asurutan ti distancing. Kaya mo nga rudma, ti may ramraman na makuvaid si kamaray. Ay, saan ina? Ay, mulagayam. Ay, saus. Masapul na tatian na. Tapno maliklikan ti posible apan naka-COVID da. Nay, maring. Si kamat gayam ti masabat ka. Ay, da kayo matgayam, chairman. Naay, siguradon sa tigam mo 4 kantos, Mike. Wen, chairman. Sino tagi na... Dapadtok akan dagiti sa nga ili na. Naggapan dagiti sa nga ili na ngay. Ijay ili, chairman. Kagkagawad samat.
Nagudong ka din nila kay mo, isa ni kagawad ko na kuma. Saan mat, Chairman? Saan mat apimanaw ta nagparti iti manok apulutan da? Ulbod at talaga ti asawam. Anya? Apay, Chairman? Anya tinagulbudan manin nila kay ko? Kalkalpas, ti special meeting may. Anya? Wen, kat isulang dabsit manin. Amang ano din namat amo day tanga special meeting niyo, Chairman? Anya katasanin. Amo na, ta nagpirma iti na isursur anutis. Naglukon? Kan tinaybaga na kano, kan kagawad mirong, kat agudong agpa-check up. Tada kano kinkwa na ti sintomas ti COVID. Anya? Kat amangan no maswab test kano. Ay sus, inaramid naman ang tikalukwan na. Kat iti daytang inaramid na. Mga ramid kami iti resolusyon amang paikat kinkwa na kas kagawad. Anya? Nagbayag kalakit din, maray. Itay pa, ibus tinuman may. Nay. Nagloko ka. Intupak mo pa, tibutil ti arak. Kasano na mabuaw? Awan mon, padtok. Maikat kan akagawad. Anya? Nagkuna. Ni Chairman Gusting. Ay, so still ka, baray. Delikado ka. Naglaingin ni Gusting palpalatay. Tamaikat na akagawad kat iliktin na ito yung mareng. Ngamen, absent ka manan iti special meeting yaw. Asus! Danag mo. Awan tumad lang sirbida jay. Kan adayim bagak kan kagawad mirong asaan na ka makapan. Wan, katirigat na. Imbagam ka nung agudong kang agpa-check up taadakin ka ti sintomas ti COVID. Tiwambat, sutim bagak. Ulaw ka talaga. Kasano pa'y amamati da kat naibagak asaan ka anagudong kan adasa nga ilim nga agiinom. Anya? Ay salbag ka. Inrubo na kitin. Saan asyak tinangirubo? Nudi kat sikat tinangirubo iti pagbagem. Nalpasan ti parekot kin kagawad padtok, Chairman. Apay ako naman alpasan kagawad. Anyat kahit masaway. Awan ton ti kontrabida kan pasaway akadwa tayo, Chairman. Ne, apay mahit kagawad mirang? No iti damo katrabrabak amapan agpaswab-test kan ag-COVID. Agpaiso day tuyan. Anya? Wan, Chairman. Sus, nakita kiti ilulugan na iti tricycle. Kat isut in baga kanyak dagiti kaaruba. ay day tantay ko na kaon. Pambar, tinalpa sa pambar. Pumudnon, ti alibay na. Wan, Chairman. Nakarman ti sinalbag. No positive, nalpas. Naaladan iti panagiinom da day ta. Ang mga no da career iti COVID kadag iti nakainuman na. So, ti atap ko, Chairman. Salbag na ayat. Ganabon na. Awan mabalin. Nung kaskasanaw. Isuti umuna amatuno. Mapuuran dito santa disgrasya ng ili tayo. A biktima ti COVID. Awan mo, kagawad padtok, nakarmakan. Day takot laing mong agpambarte. Salpag ni ayat. Nagtagtagain pakmutin. Inakaran nakmutin ni Doming.